Ya. Yang terhormat dari Dinas Perikanan dan Kelautan Provinsi Kepri, kemudian yang kami hormati dari KSOP Batam, kemudian dari Kesbangpol, dari HNSI Kota Batam, dari perwakilan agen, terus dari mana lagi, Pak? Dari perhubungan laut, Pak. Depan aja, Pak, monggo, Pak. Tokoh masyarakat, pemuda, Pak Lurahnya mana, Pak Lurah? Pak Lurah, lalu maaf, Pak. Karena beliau baru maaf. Pak Lurah selaku tuan rumah, terima kasih sudah disiapin tempat. Para tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, seluruh ketua RT, sekelurahan Kasu, ketua RW sekelurahan Kasu, yang saya hormati dan saya muliakan. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Kaya, yang telah melimpahkan rahmat, taufik dan hidayah kepada kita, sehingga pada pagi hari ini kita masih diberi kesempatan bernapas, diberi kesempatan umur panjang, diberi kesempatan, diberi kesehatan untuk berkumpul dalam rangka mediasi ataupun rapat koordinasi terkait dengan aktivitas feri yang melewati daerah laluan di Pulau Kasu. Salawat serta salam marilah kita sama-sama kita panjatkan kejunjungan Nabi besar Nabi Muhammad SAW yang telah membawa umatnya dari alam kegelapan ke alam yang terang benderang seperti ini. Kemudian permohonan maaf kami sampaikan, mohon maaf kami terlambat, tidak sesuai jam undangan karena kami di kantor tadi ada kegiatan penanaman pohon yang juga harus segera dilaporkan ke Mabes Polri, makanya kami agak terlambat dan perintah itu datang baru tadi malam, jadi kami waktu menyebar undangan kita tidak berencana waktu. Baiklah, untuk mempersingkat waktu, mediasi masalah aktivitas feri yang melewati daerah laluan di Pulau Kasu ini, sebenarnya waktu tanggal 25 ada dari nelayan Pulau Kasu ini yang komplain ataupun merasa khawatir karena musim ini adalah musim dingkis. Musim dingkis yang mungkin yang notabene itu dipanen hanya 1 tahun sekali, dan itu momen yang sangat berharga buat nelayan yang Mbak. Kemudian sebenarnya masalah ini masalah yang sudah lama, marilah kita sama-sama duduk bersama, kita pecahkan, ya, kita cari solusi, ya. Jadi boleh kepala panas tapi hati harus tetap dingin. Kita semua bersaudara. Tepuk tangan dulu kita. Nanti sengaja saya undang seluruh instansi terkait, seluruh instansi pemangku kepentingan angkutan air. Jadi masing-masing instansi nanti akan memaparkan. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kita telah melaksanakan mediasi terkait dengan aktivitas feri yang melalui daerah laluan di perairan Pulau Kasu, dan alhamdulillah masyarakat dan seluruh stakeholder serta instansi pemangku kepentingan sudah sepakat bahwa kita sama-sama menjaga Kamtibmas yang ada secara kondusif. Kemudian telah disepakati 2 hal. Yang pertama bahwa kita sepakat menunggu keputusan lebih lanjut. Kita sepakat kembali ke pernyataan terdahulu tahun 2016, yaitu bahwa kecepatan yang melalui alur perairan Pulau Kasu itu dengan kecepatan 8-10 knot. Kemudian kesepakatan yang kedua bahwa Dinas Perikanan dan Kelautan Provinsi Kepri bersedia untuk memfasilitasi terkait dengan adanya permintaan masyarakat mengenai pengalian alur. Namun demikian di situ ada instansi yang berkepentingan, dalam hal ini dari Dinas Navigasi. Itu nanti kita sama-sama dalam waktu dekat akan diadakan pertemuan di kantor Dinas Perikanan dan Kelautan Provinsi Kepri.
Itu paling lama berapa lama itu Pak? Dalam waktu 1 minggu, karena masyarakat panen ikan dinggis ini setahun sekali, dan itu momen yang ditunggu-tunggu oleh masyarakat, sehingga secepatnya kita minta kepada Dinas Perikanan dan Kelautan Provinsi Kepri untuk sesegera mungkin mengadakan mencari solusi untuk masalah pengalihan alur pelayaran. Himbauannya sendiri Pak, misalnya kejadian lagi Pak, bagaimana Pak? Misalnya kejadian lagi seperti kapal yang melaju tanpa batas atau bagaimana? Himbauannya apabila mengingkari kesepakatan yang telah disepakati, dalam hal ini yang dihadiri oleh Ketua Asosiasi Agen Pelayaran yang ada di Pelabuhan Sekupang, itu akan kembali ke kesepakatan tahun 2016, yaitu salah satu poinnya di situ reagennya dicopot ya, untuk SOP dicabut ya, dan kapten diturunkan, dan ini di bawah langsung pengawasan dari KSOP, nantinya akan mengawasi langsung menjelang masa transisi ini. Berarti bisa juga melaporkan langsung ke Bapak, bisa juga ya? Bisa, jadi melaporkan ke saya bisa, langsung ke SOP juga bisa. Intinya kita sama-sama cari solusi, agar masyarakat ini tidak dirugikan, kemudian pelayaran angkutan masyarakat juga tidak dirugikan karena itu menyangkut kepentingan umum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat. Testimoni. Izin Pak, terkait mediasi ini yang kita tangkap apa Pak sebenarnya yang pertama? Ya, kita tangkap ya, kita dari hasil mediasi itu kesepakatan Pak, kesepakatan 2016. Ya mungkin selama ini belum ada, ya, artinya tidak ada koordinasi lagi setelah ada kesepakatan itu. Jadi sebenarnya cuma miskomunikasi saja menurut saya. Jadi kesepakatan hari ini yang 2016 kita laksanakan lagi, yaitu kecepatan di alur pelayaran yang di Pulau Kesan Ya. ini tetap yaitu antara 8 sampai 10 knot. Yang mau kita bahas masalah haluan, yang mau ini kita tidak membahas masalah ganti rugi dan sebagainya. Ya. Sekarang kita kembali ke laptop, Ya, mereka menghargai ya. Ini tingkat baik kami dari polisi dan fasilitasi. Ya.